Halleluiah. Zingsang nai 2 a tho maw? Kei tuzan nai 2 a lum pan e. Tua dong kikaih. Sawmtung a cih pen ka u nu i tapa hi na. Kinai mahmah ung ei maw? Lungdam ei leh, hih tengah kong pai simsim in ah hun ngah den in ah ei teng kimukhawm zel mate. Topa hoihna simkhawm bek lo in ah phatkhawm, kikumkhawm i hih manin ah hun hong pia i biak Topa bek lo in ah hih tengah a zat i siate, pawlpi upate, pawlpi mite tungah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. A masa pen in ah tuan a beisa ni nih sung hong pai lo tengin khut hong lamsin vua. Hong pai lo teng. Ka laisai. Lungdam ei leh na khia kik vo leh. Ko hih laibu tun zo bel zo lo ding. A gukna tun a pai ding hi ve. A mai-a nga teng no a kihel kha lo suak in maw. A yang in ah den ciang a tomtakin hong gen ning in ah. PowerPoint. Ok. Hih la na thei uh na, Calvary mual ah singlamteh ka um hi. I thei na guai. Kum 50 kim tengin thei ding hi ve. Hi na, ya ka pupa hong pai hen la, hih la hong sa dih nung ei maw. Keyboard nong tumsak dia la, a senpi bangbangin i sa deh aw. A theiten sakhawm ni maw, hih la tuni nekhawm tawh zong kituak ahih manin ah ci-in ah tua hong sa nuam ing ei maw. Hua a nung pen mu teitai lo pian kei ve, ka mit mang peuhmah ei maw. Koi leh, a labu hong pia sin aw. Hih Tedim, hih Agape labu pen hih pawlpi a dingah tua tung kong phuak hi na. Hih la khawng a uk no mu le maw. In hiah la dawng 300 val bang om in ci-in ah, i sak theih dingin ah, bu khat ta tua tung ka hawh nading pawlpite bu khat ta ka piak hi na hiah. Ei pawlpi ah zong hih bu khat maw. In a deih i om leh meitu zong suai leu cin kingah maw. Hih leitung a khualzin a i pai laitakin, mi gelh zo lo thu tampi tuak hang. Tua sung pan leitung a thupi sak pen zong ei thun bangmah piangsak zo kei hang. Calvary mual a singlamteh ken ka um hi. Gimna tawlna ka thuakpih zongin, leitung le hunte khempeuh a bei khin zongin, tua singlamteh ken bel veve ning. Tua singlamteh tungah kithat pan tuni-in hong kikhelsak thei cih ka thei hi. Kei hong khel siang khin zo hi, tun piangthak zo ing. Tua hangin singlamteh ken bel ning. Calvary mual a singlamteh ken ka um hi. Gimna tawlna ka thuakpih zongin, hi hang, upna in khuamial le sihna zo in, ka lawmpa kiang hong khahto ding hi. Calvary mual a singlamteh ken ka um hi. Gimna tawlna ka thuakpih zongin, leitung le hunte khempeuh a bei khin zongin, tua singlamteh ken bel veve ning. Halleluiah. Halleluiah. Zan nitakin ah guah tawh kidem pian ah ka ol leh ka awng bing peuhmah in ah. Tuni in ah Paul in bang ci hiam cih leh singlamteh thu pen a um lo ta dingin ah haina hi ci. A um ta dingin ah nuntakna hi ci ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua singlamteh mite adingin ah lipkhaphuai, mulkimhuai hi mah leh ei adingin ah tawntung nuntakna i ngahna hi. Halleluiah. Tua hi leh tuni in ah, a beisa ni nih sung sinte a tomtaka tai kik ding hi ve maw. Hi in ah, hih tengah bang hangin, a tungdawk zo kei ve mete. Phamawh kei, a thulu bek hi lel ei maw. Bang hangin, koi simkhawm ni leh, bang hangin leitungah om ka hiam? Simkhawm ni cih mawk mu tawh, a no mu lo veu cin maw. Hih laibu tungah dek kong sim sawm hi in ah, hih leitungah bang adingin om ka hi hiam? Ka nuntakna ading Pasian i ngimnate theihtel sangin a kisamzaw bangmah om lo a, tuate na theihtel kei leh bangmah in dinkik thei lo hi ci. Laibu atpa maw, a Manglai a atpa in ah ci ngiat e. Tua ahih manin ah bangin ka nuntakna hong tawsawn ahi hiam? I lawpna bang hanga lawp i hiam? Biakinn i paina bang hanga pai i hiam? Pasian bang hanga bia i hiam? Cih thu ahi ve i sungah maw. Tua ahih manin ah Pasian ngimna thu a kisin in ah, koi leh a nuai-ah, hih thulu nuai-ah bang hangin leitungah om ka hiam cih tua thu tawh kisai in ah, a khatna ah Pasian in ah eite hong it dingin, i vekpi in sim ni leh, Pasian in eite hong it dingin hong bawl hi. Tua ahih manin tunin Pasian na it kei zong aman a it ding hong bawl na hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in nang hong it ngiat, mawh neipi mah hong it ngiat ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua dinga hong bawl, hong it ngiat dinga hong bawl. A nihna ah eite tawntung kimang dinga hong bawl. I sih hangin ah a nungta dinga hong bawlte hi ve. Mawhna in ah sihna hong tun mah ta se leh Pasian in ah tawntung nunna i ngah theih nadinga Jesu mah hong sawl kik in ah eite pen tawntung a dinga hong bawlna hong tangtungsak kik. A thumna ah ka nuntakna i ngimna Pasian theihtelna tawh ka mukhia hi. I nuntakna i ngimna pen tua hong bawlpa i muh kei leh, i theih kei leh i ngimna thei lo ding pah hi ve. Bang hang hiam cih leh a ngimna a neipa i theih lo a en thei khe lo. Tua ahih manin pianthak photphot kul cihna hi ve maw. Tua hi leh en suk lai ni leh, hih takah nuntakna i ngimna theih lohna hangin ah i thuakna, Pasian in nang bang hanga hong bawl hiam cih thei lo na hih mana na thuak thute maw. Ko bel tua beisa a kiciana ka pai uh hi in maw. Tua leh sim ni leh khatna ah na nuntakna lunggimhuai maw. Denin ah sanggampa Khual Tawng, Topa in ah nang a dinga ngimna nei. Tua ngimna na neih leh lungkham nading bangmah om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa lam hong lak ding hi. Tua hi i lunggim den kei le, i nuntakna lunggim den kei, bang hih ding ka le, bang cih ding ka le ci-a lunghimawh den kei a i om leh Topa i nang a dingah a ngimna munah tung nai lo na hihna na phawk ding. A nihna ah lungkim hun nei lo. Sum 100 ngah in lungkim lo, 1000 ngah lungkim tuan lo, teng 1 ngah lungkim tuan lo. Pasal hoih nei lungkim tuan lo, zi hoih nei lungkim tuan lo, nasep hoih nei lungkim tuan lo. Bang hang? I kisap pen leitungah lungkim nading hi lo zaw inah hong lungkimsak den Topa a kisam hi ve. Halleluiah. Tua cianginah Pasian i ngimna i theih kei leh i kikep ding haksa maw? Ut peuh kisem ahi ve. Tuah bangbang, muh bangbang ne, tuah bangbang sem. Hoih le hoih tak kei le khense lo. Ahi hang Topa ngimsakna i theih leh tuate pen ngaihsunsa sem ding hi ve maw? Tua le ensuk lai ni leh a nihna hi tekah nuntakna i ngimna theihna hanginah hamphatna, Topa hong piak ngimna i theih leh i hamphatna bang om hiam cih leh, khatna ah tupna khat nei. Tupna, hih tupna khatna sungah ko ka la, khatvei inah ka simna uh ah Paul inah Pasian i hong piak tawntung nuntakna, tua bek tum ka hih manin ka vei lamah ka tak lamah hoi loin tangtakin ka tun nading kung dongah ka tai hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah Pasian i hong lamlahna ngimna i theih kei leh ei pen lunghiang den maw? Khensat thei lo. A hianginah i theih leh tupna khat nei. A nihna ah nuntak dan kol, nuntak dan nuamsa. Haksa ta le lungdam thei veve. Sum nei loin a lungdam thei veve. Bangbang tuak ta leng i nuamsa zongah kiphasak tuan lo. Kiphasakna khawng zong vaisah mahmah hi maw? Tua ahih maninah nuntakna kol, lungnuam. A thumna ah hong tawsawn khang maw? Hong tawsawn khang cih tak ciangah gentehna banginah nang nisima kikhawm man lo liangah na sem na hi ve maw? Aina, nunga zan le khatvei ning pai lo na hi ve. Bang hang? Sum zong. Sum ngah ding, sum in hong tawsawn kei e nang. Maw? Tua zong thu khat ci ni. Hong tawsawn khat pen pai kei lecin na puten a lo hong phiuh ding ahih cianga, hong phiuh ding ahih cianga maw, nasep tan ding na hih cianga, na nasep in hong tawsawn kei e. Tua ahih cianga biakinn i paina bangin hong tawsawn? Tua hong tawsawn thupi mahmah hi ve. Pasian in nang it ding hong bawl, amah na it mana pai na hih ding thupi mahmah hi ve. Halleluiah. Mi gensia ding peuh a pai lo ding e. Mete. Inah biakinn i tun tak cianga Topa tawh holima i nuntak ding tua thupi mahmah maw? Tua hi leh tawpna ah tawntung a ding hong kigingsak. Pasian tawh a kimute inah hih leitungah themvei sung nuntak khawng pen a dikah hi nawn lo ahi ve. Kei tawntung a ding a kimang ding hi. Halleluiah. Denah ka lungkim het lo khat om hi. Nupite kum 50 tungsiah pi ci mawk uh cin maw? Amau man mai mah buai lai ve. Maw, nute na na ci phot vo. Tu neite pi na ci leu cin. Maw, tu a neite pi kici. Bang hang hiam ciah pi a kisam e. A tuten pi a samin tua pi a kici. No hoihsak dan bei samin cin a yang. Nupi kum 50 kiang khat a pi aw va ci ve ua. Pang ben ngah di ve uh cin. Mi kinungaksak a vak letlet lai. Tua pi a ci bel lawhpakna hi ei maw? Nang teek ta cihna hi lo maw? Tu nei ci zong teek tuan lo e. A yanga pawlkhatte bel kum 40 kim khawnga pasal neite bang bel tu a nei ding haksa mahmah ta maw? In tua bel ngak citaka ngak kul ahi ve. Ka nu bang kum 16 khawng ahi tam maw pasal neih maw? Tua hi cianga ka upa inah zi a nei a kum 20 pha ta hi cianga, ta man tu nei pah a, tu sawnte zong a mu lai ahi ve. Inah tua hi maninah pi ci, hi takah tawntung a ding ci pai kik ni leh tawntung a ding kigingsak maw? Ei pen tawntung a nungta dingte hi ci sa bel kigen thei lo ve. Zing ciang ei teng kim lai ding maw, kim lo ding kithei lo. A cidam mahmahte zong si lel. A dam lo a sih huai mahmahte zong si thei lo maw? Sihna i cih pen Pasian sungah mi cih tua gen nuam a ngei. Koi leh hi takah hih laibu sungah Khatna le nihna a kigawm hi ei tua. Maw, tuni a thumna. A thumna gawngsinpi pen bang hiam cih leh, Pasian lungkim nadingin nang hong kisek hi. Pasian lungkim nading. Na nuntakna Pasian a lungkim dia. Nang le nang na kisit o leh, Topa ka nuntakna hong en o, na lung a kim na, ci-in dong leng, kim kei hong ci tam, kim mah hong ci tam. Pasian in tua dingah nang puahpha nuam ahi ve. Koi lai vekpi in sim ni leh, a nuai-ah, ka nuntakna i ngimna khatna in, ei, dena kong gen. I nuntakna ah Topa in ah hong bawlna a hang om in a ngimna om a, tua a ngimna khatna pen bang hiam cih leh, Pasian biak ding ahi hi. Halleluiah. Ngimna khatna a tangtungsak dinga biakinn ah tung ziahziahte hi ve. Halleluiah. Ahi zongin a khat hong gen ning. Biakna taktak i cih pen biakinn ah thu um mite tawh biakkhopna hi a, Pasian in ah na nuntakna ngiat biakpiakna suak ding hong deih ahi ve. Halleluiah. Roma lian 12 a neu 2na sungah note in ah a hing biakpiakna na pia un. Na nuntakna ngiat biakpiakna hi ding. Kuang na sawp kawma, an na huan kawma, nau na cin kawma, na na sep kawma Pasian bia thei ding. Tua pen Topa deihna hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah biakna i cih a nuai a simsuk ni leh thu mawm in ah, Pasian biakna in lunglut thu khempeuh ama tung bekah koihna hi ci. Halleluiah. Na lunglut thu bang hiam? Maw, Pasian tawh hong kigamlasak ding khong na lunglut kha hiam? Tua ahih manin ah tuni-in Topa ka bia hi cih tak ciangin Pasian bek mah i lunglut ding. Ei pen tua tawh kilehbulh lian. Biakinn ah om om na piangin ah i lungsim vak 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 e. Den ciang kikhop khit ciang koi teng pai ding ka hiam cih pan tuat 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 in ah. Aina, na lawmte tawh bang kicheng kha leu cin, den ciang kikhop tua ciang kimuh ding bang gel kha leu cin, tua kimuh ding bek bek ngaihsun nai ve ua. Kingaihsun nai ve, kei zong a pa hi ngei tua tengah. Aina, hih teng Malik kong pai dinga vanleng pen zing tung ahih cianga zingsang nai 4 a thawh kul e. Nai 4 a ka phone khuangsak in ah, a khuan hun bel kingak zo peuhmah lo. Zingsang nai 1 sat en, nai 1 i pan. A den ciang khang lo leuleu nai 2, khang lo leuleu nai 3. Ngak zo mahmah lo. Vai khat maw, vai thupi khat i neih ciangah i lungsim in pen zawh cihtak zo ahi ve. Biakinn lap lo cih khong na lungsimah na koih loh man ahi ve. Takpi hi. I lunglut thu kizo mahmah hi ve. Tua hi cianga Pasian biakna i cih pen i lungsim khempeuh piakna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei, tua pen nak thupi mahmah maw. Inah thu hei ziauziau lo ding maw. Koi le a nihna sim ni leh, biakpiakna in Pasian ka itna ka lahkhiatna hi. Biakpiakna, itte tungah itna lah kul e. Tangvalte na nungak khat ngai mahmah napi-in na ngaihna gen vet kei lecin tua nu tawh bel cikmah ciang kiteng lo ding na hi ve. Mete, aina, i ngaihte itna kilak inah, i itten zong hong it tak ciangah hong lakin, kithukimna ciang kiten theih pan ahi ve. Maw, kibantang kai theih zong hi khol lo hi ei. Tua ahih maninah, Topa aw, nang kei nong it dinga nong bawl a, ken zong nang kong it hi, ci-a i biak kikna hi ve. Halleluiah. A nuai simsuk ni leh, ka hih theihna khempeuh Pasian adingin ka zatna hi. Tuni-inah i music tumte, i lasate, i mediate, cameraman-te, Sunday school a sia siamahte, i hih theihna tek a pa zihziah hi ve. Tua pen Topa i it mana, Topa i biakpiakna a zangkhia hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in biakpiakna a ngaihsutsak ahi ve. Koi le, nambat lina, thulu lina hi ei maw. Simkhawm ni leh, Pasian innkuan dingin nang hong kibawl hi. Pasian innkuan ding. Tuni-inah piangthaksate bangci pianthak hi ta, khatvei suak kik aina. Khatvei suak kik. Khatvei i suah tak ciangah i nu gil sung pan suak inah, nu gil sung pana suak khempeuh unau, i nu le i pa tawh innkuan aina. Tua ahih manin ah kha sungah innkuan i suah nadingin Kha Siangtho tawh ei khatvei suak kik, piangthak kik. Tua ahih manin ah piangthak khempeuh Pasian innkuan hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah ei teng pen mun tuamtuam pan kikaikhawm, khamtung lamah khua tuamtuam pana a pai i hih hangin ah Jesu Khazih sisan hanga a suak kikte, khat sung pana, kha khat sung pana suak kikte ahih manin ah innkuan khatte hi hang cih mangngilh lo ding hi hang. Kigensia lo ding hi hang. Laizom i hi. Jesu sungah laizom hi hang. Tua ahih manin i thanemna kipanpih ding. I kitangsamna i kihuh theih zah kihuh ding. Tua pen innkuan nuntak zia hi ve. Tua leh a nuai a sim ni leh, ka nuntakna ngimna nihna in, i vekpi in sim ni ei, ka nuntakna ngimna nihna in Pasian innkuan suahna ahi hi. I sim dan laih leng ut ing ei. Ka nuntakna i ngimna nihna in Pasian innkuan ka suahna hi, ci ni leh khat, nih, thum. Ka nuntakna i ngimna nihna in Pasian innkuan ka suahna ahi hi. Khutbetna tawh kipsak ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian innkuan suahna sungah a nuai-ah en suk ni ei leh, i vekpi in sim ni ei leh, kilawmtakna dinmun maw, kilawmtak, lawm hoih mahmah i cih pen thupi mahmah hi ve maw. I thusimte i genna, i haksatna i genna, kihuhna, tua pen lawmtakna dinmun. Tua ciang ei thu um mite pen level masa penpen ah Pasian i up khit tak ciang ei pen lawmta. Lawmta i manin ki-it mahmah. Na khat peuhpeuh hih ding hi leng hih khawm mate. Tua lawmta hihna. A nihna ah, aw, a masa pen pawl lutna hi ei. A masa pen pawl lutna. Pawl lutna cih tak ciangin ah ei Pasian innkuan sungah i lutna maw. Tua ciangin ah hiah Christian Fellowship, Pucung Christian Fellowship ah i lutna. Tua pen level khat maw. A nihna ah tua i lut khit tak ciangin ah eite pen lawmta hihna, i neihte piakhia khawm, ne khawm, mate zang khawm, i hih theih zahzah a kipumkhat a i kalsuan khopna. Tua ciangin ah a thumna ah simkhawm ni ei, sepkhopna, partnership maw. Hih pen nak thupi mahmah hi ve, doing my part. Nang sep ding nang sep maw. I pawlpi upate in ah amau tavuan pen hong sem. I siate in ah amau tavuan sem. Mediate in ah amau tavuan hong sem. Ei mun ciatciat ah tavuan citaka i kalsuan tak cianga i pawlpi pen khangto dimdiam ahi ve. Nop citaka nuam ahi ve. Ina a nung lama tu guitar khawng a tum thei tak loh ten, nong bekbekin tum kei sin vua, ken hong tum ding ning ci leng, a guitar a kibat hang a gindan kibang lo hi ei. Maw, kei bang guitar ka tum thei hang a siamte tum dan hang ging vet lo e. A guitar kibang mah, a hang kei mun hi lo. Maw, kei pen a su dawi lo ka cia dena la kong sak beh a la ka deih manin maw, zang nop vava khol lo e maw. Tua ahih manin ah ei dinmun, ei mun ciatciat, Topa hong piak talent ciatciat ah pawlkhatte pen a piakkhiat hat ngiat. Piakkhiat hat ten a neih man hi lo hi ei. A neih man hi vet lo. A pia nuamten pia hi lel. Tua a pia nuam lote maw, a hau mahmah zong pia het lo ding. Ka hauh ciang ci kei vo piak ding maw. Tua ahih manin ah piakkhiatna i cih khawng pen nuntakna ahi ve. Nuntak zia ahi ve. Tua ahih manin ah ei mun ciat piakkhiatna hat om, thunget hat om. A hang ei dinmun ah i kiphatsak lo ding thupi maw. Tua ahih manin ah i kalsuanna thupi mahmah. Tua ciangin ah unau kizopna, unau kizopna cih pen ei Jesu sisan hangin ah kizom i hih manin ah unau i cih pen i hoih loh nam ciang khat veivei kihehsuah thei mah hi a. A hang ni tum ngei lo hi. Maw, ni tum ngei lo. I naute khawng tawh i kitot hang kihehsuak lo, a den ciang bangci leng a lungkim kik tam maw cia kihanciam kei e. Aina, i ute khawng heh, poisia le ka u thu ka man loh kisik tak hi ngei kicihcih veve e. Tua pen unau i hih man ahi ve. Tua cia pawlpi sung khawngah lungsim lungkim lohna khawng i neih khak leh puate ta lo ding. Pua tentan lo ding. Bang hang hiam cih leh na puak laiteng gik luai ven. Maw, suakhia ziau ding. Aw, kei sorry tak ei, tua kong gen bel, hong gen kei leng hoih ngel dih ven, poi tak ei. Ci le a cin na gen phet a amah zong a lungdam mahmah ding ahi ve. Kimuhdah khong maw haksa lua. Nuntak haksa lua. I kimuh sim a kihemet ziau in mawte. Kinehpih in ah a tua a nungsang a a kizui thu pen lem vet lo. Lem lo cih ta lem lo. Amah muh in an kam lim lo lai zang. Kisai lopi maw taw. Pasian bia ding a khut lam in amah i muh lian ciang a khia kik. Khazih sungah unau i hihna mangngilh lo ding hi hang. Halleluiah. Koi le paisuk ni in ah tuni i thute tuat hi nai lo maw? Hih tengah hih zan a hih thulu tawh a man hi ung ei. I vekpi in sim ni ei leh Khazih tawh kisun dingin hong kipiangsak hi. Jesu tawh kei kisun lua ing a ci teng khut lam sin vua. Jesu tawh kisun lua ing. A kisun ding a hong kipiangsak ahi ve. I nuntakna pen en khat veivei ciangah a kei ci le sa tawh nungta lai hi veng. Bangci banga ka nuntakna Jesu dana mawh nei lo a, mite i et theih lo a om lo a, hih dana hoihtaka nungta thei ding i theih peuhmah nai kei. Mi gensiat bel a luluang pai le livaw cih dana kingaihsun e. Ci le sa tawh om lai ka hih ciang mawhna bawl thei lai mai nge kici ciat e. Tua ciangah pawlkhatte na hehpihna ci na gen mahmah in ah, hehpihna Topa nong hehpih, na khelkhak le zong Topa nong hehpih hi ci-in khelkhak ding kikihta nawn lo. A tomin gen ni. Korintu nihna lian 5 neu 17. I vekpi in sim ni ei. Hi e pa lo. Lon ngah ni ei ka cihna hi ei. Mi khatpeuh in Khazih sungah a om leh mi thak a suak zo hi. A luinate bei a kikhel a ci zong maw, a thak a piang zo hi. Tua ahih manin tua suahkikna pen Kha Siangtho tawh suahkikna hi a, Galatia lian 5 sungah Kha Siangtho le ci le sa na na gen mahmah in ah, a piangthaksate in ah Kha Siangtho tawh nungta ding. Ci le sa tawh nungta nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh ci le sa tawh nuntakna pen milui hi in ah, tua milui pen tui kiphum tak cianga Jesu tawh sikhawm khin ahi ve. Jesu tawh si khin. Jesu a thawhkik cianga mi thak a hong thokik. Ei zong Jesu Khazih sungah tua Kha Siangtho hanga mi thak a suakte hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na telcian nading un ah Galati sung na nak sim mahmah uh. Na na simsuk leu cin. Nidanga Galati pawlpite zong tua tawh na na buai lua hi ve maw? Tua hanga Paul in a deihtaka a sinpia hi. Koi le a nuai-ah sim ni ei leh, ka nuntakna i ngimna thumna in Khazih tawh kisut ding ahi hi. Ngimna khatna bang ai ta? Pasian bia ding. A nihna, Pasian innkuan suak ding, piangthak ding. A thumna, Khazih tawh kisun ding. Aina, mangngilh kei ni maw? A sensen ah pai ahi ve, piangthak lopi a Khazih tawh kisun veva zong om tuan lo ve. Tua ciah Khazih tawh kisut theih nadinga pianthak kul ahi ve. Koi le a nuai a sim ni ei leh, Khazih tawh kisut nading Pasian zat thu thum. Zana en kai ve ua. Khatna bang ai ta? Pasian in, Pasian i muan theih nadingin haksatna tawh Pasian hong sam thei ve. Khat veivei ei Pasian kiang pan pial i cianga, Topa in ah amah tawh i nuntak ding deih ahih ciang haksatna hong pia in ah hong sam kik. Topa, ci ve maw? Kisam pah lian e. Kawlte i, Kawl la sung khat ah bang ai ta? Dukha yau ma phaya ko tanta de, ci maw? Haksat tak cianga Pasian zong pan. Ei tua namte i cianga haksatna tuak pahpah i ve. Tua ahih manin ah haksatna na tuah nop kei leh Pasian tawh kalsuan khawm ding. Bang hang? Pasian na zui in ah Jesu nung na zui tantan lehang, i mai-ah kua pai ei ta? Jesu. I mai kua pai ei ta? Jesu. I mai-ah a paipa in ah i vai khempeuh tavuan lai ven. Aina, tua ahih manin amah zui ding, makhel lo ding. Maw, a nung a busim lo ding. Amah kia paisak lo ding. Zui tenten ding. Tua hi leh amah etteh lehang, a hun khat ciang kisun ding maw? Tua ciang nihna ah ze-etna. Ze-etna pen Jakob Lai Siangtho sungah Pasian in ah ze-etna, ze-et theih lo ci maw? Tua man ze-etna kua kiang pan hong pai? Satan kiang pan hong pai. Pasian in khuenpi uh ahih manin ah Satan in ze-et. Jesu zong Satan in ze-et. Tuni-in ah ze-etna hong pai leh Pasian kiang pan hi lo. Satan kiang pan hong pai. Ahi hangin ah tua ze-etna pen Pasian in ah phalna pia. Nangma hoih nading. Nangma hoih nading. Maw, tua ciangin ah thumna ah mawhmaisakna i theih nadingin ah khelhkhakna. Khat veivei ciang ei hoih kisa lua i cianga khat veivei kipuk ek thei ve. Hi a kisa luate tua mah tawh tuk thei e. Tua ahih manin ah i kidop mahmah ding maw, Jesu tawh i kisut nadingin ah thu tampi tak om ei maw. Ya, tawm a i gen pak hi ei. Koi leh hiah hih laibu at pai thugen khat i vekpi in ah sim ni, i vekpi in. Khat zong cian lo in ah i vekpi in sim ni maw. Khat, nih, thum. Midangte tungah itna nei loin amaute ading ka sepsak nop kei leh kei kitangsapna bek a kin ka hi a, ka nuntakna sungah Khazih a om takpi maw, om takpi lo cih ka kidot ding kisam hi. Ei ading bek ngaihsun. Ken ne kha peuh leng cih khawng pen angsung ngaihsutna hi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah ei pen a masa lam limtakin ah na na zo hi leu cin, Pasian in hong it ding a hong bawl in ah ei pen Pasian bia dinga nungta ngiat. Pasian innkuan, aina, Pasian innkuan i hih cianga khat le khat a kihuh diamdiam ding. Angsung bek theih dih lo ahi ve. Angsung bek theih cih bel i naupan lai bel i nute in ah moh khawng hong puak leh angsung bek a thei pianten bang ci hiam cih leh kei a saphuk lai tawh a cian laiteng a bupa ngah nuam e. Angsung bek theihna hi e. Angsung bek theih cih pen psychology te in ah bang gen hiam cih leh naupang in ah a nu nawi a tep tak ciangin a langkhat tep in ah a langkhat pen a khut tawh khoih hi ci. Tua pen midang a piak nop loh man hi ci hi ve. Angsung bek thei. Naupangte maw, ka online bangah a video khawng hih man hi leng, naupang pau zong pau thei nai lo. A na nei lai uh laksak leng heh cih takah hei ve. Video ah na mu ngeu na, naupang no cikte an nek khawng va laksak leng ong in hi cian in ah heh cih takah heh. Tua pen angsung bek theihna hi ve. Tua hi cianga Rick Warren in ah midangte thu na kin kei a, nang a bek na kin leh it zo lo hi teh, na angsung bek a thei hi teh a ci hi maw. Tua ahih manin ah hih tuni-a i thulu ding pen bang hiam cih leh Pasian na a sem dingin nang hong kisek hi. Halleluiah. Pasian na sem ding. Pasian nasem i cih ei i lungsim ah kua suak lian ahi ta? I siate. Tua ahi ve khelh napi maw. Pasian na a sem dingin nang hong kisek hi. I vekpi in Lai Siangtho sim ni leh, eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite i omzia dingin an ngaihsut kholhsa ahi hi. Koi le guai, i laibu ah na na lem vo maw. Tun i laibu hong zui ta ding kai ve ken. Laibu ah a tisei ah pai ahih ciang maw. Ina, laibu a nei tengin hong lamsin vua. Tua ci mawk ci leng, laibu a deih beh i om khak leh maw, a deih beh i om khak leh, tun hih a laibu a simkhawm ding hi ve. Ken a vek a hih tengah at man lo kai ciang maw. Ina, bu bangzah cian na hi a ua tengah? Ko kiangah zong bu 10 khawng om in cin. Na na hawm unla, simkhawm ni na, na leisuak nop uh leh leisuak thei. Na leisuak nop kei uh leh den ciang pia kik le cin ngah lel ei maw. Ina, a hang ina, hih pen khatvei sin ziau tawh telak mahmah maw. Na na sim kikkik le uh cin. Laibu bel tam nawn lo ahi ve, ken tam hong pua kha lo ina. A deihten khut na lam le uh cin maw, hiang pian ci ei. Bu khat 10 ina, 100 na piak nep lo dong kingah maw. Koi le lawmte hawm kawmkawm in ah a laibu ah laimai 33na ah, ken bang hangah Manglai ah at seh ka hiam cih leh, a Manglai ah, "We are God's workmanship," ci hi ve. Pasian i nasem ding ci ahih ciangin, ei Lai Siangtho sungah Pasian nasem ding ci lo e, na hoih sem ding ci maw. Na hoih sem ding ci. Tua ahih manin ah hih tengah a Manglai ah kong atna pen tua hang hi maw. Jesu Khazih sungah na hoih sem dingin ah Pasian in ah eite a hong gelkholhsate i hi a, eite pen Pasian nasemte i hi hi. Ci ngiat e a Manglai ah. Tua ahih manin ah Pasian nasem cih tawh kisai tua tuni-in ah gensuk ding hi hang. A nuai-a lai sim ni leh i vekpi in ah, i nuntakna pen a netum ding hi loin a piakhia ding le a kilamdangsak dingin Pasian in hong bawl i hi hi maw. Bangtan nungta cih sangin bangci danin nungta cih thupi zaw hi maw. Tua ciangin ah nasem dingin hong kipiangsak, hong kisek, siamna hong kipia i hi hi. Nasem dingin thu hong kipiate i hi hi. Thu hong kipia maw. Sawl bek hi lo, a meng ahi ve. Maw, Pasian innkuanpih khempeuh in ah Pasian adingin ah sem ding cih pen Pasian kiang pan ah a meng hi cih tua gen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah nuai Lai Siangtho sim ni leh, nangma khut tawh kei nong lomin nang hong piangsak a maw. Pasian in ah ei pen a khut tawh hong lom ngiat, hong piangsak ngiat. Hih pen tadin kawng ahi ve. A mot pian hi lo. Hong mawlpa in hong thei lua maw. Russia gamah khatvei mihau khat in ah, tayaw maw, violin maw, violin nei in ah, tua pen a violin pen sia in ah, a inn nuai khan ah a nin bungah koih hi ci ahi ve. A hangin ah a koih hangin ah, tua pen tom gen lo liang i ngei. Tua a siat tak ciangin a puahpha saite va puak kawikawi, va puak kawikawi in ah, kuaman bawl thei lo ci mawk ahi ve. A bawl thei lo ciang aman zong a tawpna ah, bangbang hi leh kibawl thei lo ciang cin, a van lui kholna koih ahi ve. A koih leh zingsang khat pen, zingsang a thawh leh tua a guitar ci mai ni maw, tua pen a gin hoih cih tak a hong ging daldal, hong ging daldal in ah, a bang hi peuhmah leh ci a, a va et leh putek khat in na tum ci ahi ve. Na tum in ah, tua a violin pen tum in ah, a tum tak ciangin, "Ei nang pa, a bang ding a, hih ka violin uh a sia pen nang bang ding a tum thei na hia?" ci. "Nang bangci puah na hia, bangci bawl na hia?" a cih leh tua putek pa nui hi ci ahi ve. "Hih violin a bawlpa kei ka hi ve," ci ziau e man. Bawl ahih ciangin bangci bawl cih kithei e. A bawlpa bekin puahphat siam ahi ve. Halleluiah. Topa in ah nang pen a khut tawh hong bawl ngiat. Leivui pan a mihing bawl ahih ciangin i thaguite koi teng a pai cih thei lua. I mitte man bangci bawl. Teipan pinya sinte thei zo lo. Ahi hang Topan ama khut ngiat tawh hong bawl. Tua hangah Topan ei hong gayusai mahmah e. Hong don mahmah, hong khual mahmah. Aman hong don mahmah napi in en i awlmawh loh ciangin aman thupha hong piak nopzah hong pia thei lo ahi ve. Tua ahih manin ah eite pen Topa hong bawl, Topa hong bawlte hi hang maw. Tua a nuai-ah simsuk ni leh, Pasian in ama khut in hong bawlte i hi hi. Simsuk lai ni leh, Peter yu masa a lian 4 a neu 10. Pasian i piak na, na a cih pen gift maw. A zat siamte bangin Pasian kiang panin na ngah uh nate midangte phattuam nadingin na zang un. Tuni-in ah i computer siamna, i la siamna, i anhuan siamna cihte pawl maw, na i siamna khat peuhpeuh midangte phattuam nadingin na zang un ci hi ve. Halleluiah. Pawlpi sung khawngah pawi khawng i bawl ciangah anhuan siamte nang huan le pen limci takah lim ahi ve. Tua i siamna khat pen Pasian mi ta ding, i innkuanpih ta dingah i zatkhiat ding thupi ahi ve. Pawlpi i cih tua hi. Tua ahih manin ah i zatkhiat ding maw. Tua ahih manin ah a nuai-ah simkhawm ni leh, ka nuntakna i ngimna lina in midangte na sepna tawh Pasian na sepna. Midangte na sem, tua pen Topa in ah ama nasem hong tuat hi zaw na hi ve. Halleluiah. Nidang in ah ka, nidang ci leng bel teek khiamkhuam leng kilawm ta sam in. Ka sangkah lai in ah, Tedim ah ka sangkah lai in ah, kei pen Pasian in ah bang hong guan hiam cih leh mi huh nuam ngiat. Mi nasem om leh nasep ka neih kei nak leh huh. Huan bawl khawng om leh huh. Mi in i gei a na semsem in en sem lo a om cih pen kei dan hi ngiat lo. Tua pen ka ngaihsut kikkik ciangah tua lungsim tungtawn a Topan thupha hong pia in ah ka ma tampi tak hong kihong ahi ve. Tua tungtawn a kei tungah thupha hong bawl ding mi tampi tak Topan ah hong neisak ahi ve. Thadah pen kimang het lo hi e. Maw. Thadahte a taktak a amau zong kisuang ngiungiau veve hi ve. Mi na semsem in a nek ding ciang bek a pai in ah, a paisa muang a kisuang veve hi ve. A kisuan theih kei leh lah mat kha hi in cin maw. Tua hi in ah takpi hi e. Mete, Topa in ah a siapha khen theihna hong pia ahih ciangah, tua pen i ngaihsut theih kei leh bel a khai pian mah hi ve. In, a thadah bel ahih leh a khai hi nai sam kei in maw. Thadah ci bel kipattah zia zong pa e maw. Tua ahih manin ah tuni in ah midangte nasepna tawh Topa nasepna bangci dan a om ding cih ka ensuk ni ahih leh, hih tengah i etteh ding khat a ensuk ding hi ve. Koi a nuai-ah simsuk ni ahih leh a langah Samuel-na laimai 34-na ah nasepna maw. Ei, i mangngilh khat om vaw, khedan na kisam un a. Khedan kisamna leh kualat phih kul e, i laibu sungah. Ko le, a senpi ban na hi mai vo le maw, i hunte hi neunau kei ta hi. Ko zana khedan hawm zelin ko kaikhawm kik zel e. Tua hi kei le na cian pahpah i cianga. Koi le simkhawm ni le, Mate lian 20, 28, khat, nih, thum. Mihing Tapa zong nasem nei dingin hong pai hi loin, midangte ading nasemin, mi tampi tak tatkhiat nading a si dingin a hong pai ahih mah bangin, note zong a tua ci ding na hi uh hi, a ci hi. Jesu mahmah eite adingin ah nasem dingah hong pai. A pumpi a nuntakna ngiat eite tatkhiat nadinga kipia dingah hong pai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A lai simkhawm ni le, Pasian i hong piaksa i siamna, kivakna tuamtuamte, kha lamah ahi zongin, leitung thu lamah ahi zongin, midangte panpihna, huhna, noptuamna a ngah nadingin i zat ding pen Topa deihna hi a, tua pen Topa adingin i sepna, i sepsakna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tungah thupha bawl, mi ading na sem lehang kua lungdam hiam cih leh, ei a semte mahmah zong i lungdam ahi ve. I lungdam hi ei, tuni ka huhkhak ka lungdam si e. I sepsakte bel gen vet lo maw, amau a lungdam lua. Lampi khawngah mi in ah van pua in ah pua zo lo, ka la hat kei sam ei khawng i cih leh bel a khai hi ve. A puak zawh lo i muh leh bang hi ding? Dompi ding, huh ding hi ve. Ka la hua lawmlawm dom zo lo ci. Amah zong hanciam hi ven. Khat veivei maw, i lungsimte a paidan man het lo hi e. Inah, min langsa inah a aw a man loh tak cianga ka lai sai tua bang khong lasa nuam, lasa ngam lai. Nang ai nai ve sa ngam lo maw. Na siam mahmah sa ngam lo a tutu nai ve. Tua ahih maninah i hih theihna maw, mi kona le hawmthawhna lamah pai het lo ding i hih theihna Topa dingah i piakkhiat ding. Hih tengah tun Jesu Khazih sepdan en ding hi ve maw? Koi le, i vekpi inah simkhawm ni leh, Jesu Khazih sepdan thu thum maw? Khatna bang ai ta? Jesu danin kigingsa in om den hi. kigingsa in, mi in huh ding, huhna khawng nget ciangah, na khawl phot aw, buai lo veng aw, ci-in ah a buai dan kinei ziau in phone khawng khia ziau thei e maw ei. I siate bang peuhmah a tamzaw maw, a tamzaw sun le zana a kisam amau nial ngam lo uh ei ve maw. A kigingsa uh ei ve. Ka nau Enpi bang pen zana phone kisam, nai khat nai nih a kisam. Amah ihmu kei le kei zong ihmu thei lo ve. Ko khan khat a lum ko ciang uh a. Tua hi-in ah Pasian nasem cih pen kiging sam den hi-in ah, i siate bek hi lo-in i vek a kiging ding hi ve. Ka huh theih ding kua om hiam? Ka panpih theih ding. Pasian in nang hih theih loh level bel hong sam vet lo. Na hih theih, 100 tawh na huh theih leh huh ding, 50 le zong huh ding, ahih kei leh 10 maw, pek nga maw, pek khat maw, nang hih theih zah ciang. I hih theih zah val a kuamah in huh thei lo hi ve maw. Tua ciang kisuan nading om lo. Meigong nu in ah pia tang khat a piak pen Jesu mai-ah tam pen hi ci ve. Bang hang? A lungsim khempeuh kihel ahih ciangah. I Topa in ah i lungsim hong en ahi ve. Tua ciang sigalna khawng bang khat veivei ciangah sigalna i piak ding sum kinei lo. Kisuang het lo a va gal ding hi lel ahi ve. Bang hang? Thattang i piak pen Topa in thei lua ahi ve. Zangkung bangah sigal baih vet lo maw. Khatvei gal lehang pen ni bup a bei hi pah lian. Mawtaw bang tawh paite pen a tu a pian pen a tawm pen pen 50,000 bang a thun kei uh le cing pha lo ahi ve. Taxi tawh pai leng Jihui bang pen tu laitak 70,000 bang la ding ahi ve tua pian. Tua ahih ciangah ei hih theih zah bang kisuang vet lo a i om nak leh i septe zong nuam e. Mite nang muhna pen ngaihsun kese lo ding. Topa in i lungtang en ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na sepna a thupi lua, a thupi lo cih pen Pasian mai-ah hi lo. Na lungsim pa maw pa lo, piakhia takpi maw piakhia takpi lo, tua pen Topa in ah hong en hi. Tua ahih manin ah i hih theihna Jesu pen kigingsa in ah om den hi. Hih takah a Lai Siangtho sim ni ei. David suan tapa aw, kote hong hehpih in. Tua ciangin Jesu khawlin amaute sam a, bang ka hong hihsak ding deih na hi uh hiam? Jesu pen lam pai lai hi-in ah mi kikona aw za-in ah khawl pah lian ahi ve. A sep ding maban om napi-in ah lamkal ah samte zong damna a pia Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu manlah lua cih bang om ngei lo hi. Samkhial ken. Samkhial lo ding hi hang. Aman na sap ding na aw ngak a nang kiangah om den hi. I sam masiah, i ko masiah, i lungsim i piak masiah, aman i nuntakna na sem thei lo ahi ve. Tua ahih manin amah hun i piak kul. A nuai simsuk ni leh, Jesu in a buai mahmah laitak nangawnin mite kikona za-in a kisapnate uh pia hi. A maivaite khawlin midangte i kisapna huhin pia hi. Paunak a lian 3 a neu 28. Na vaihawmsak pah theih ding thute ahih nak leh zing ciangin hong pai kik in, ci-in a hun sotto kei in. Halleluiah. Hong sukha na guai hi. Hong sukha pawlkhat om ding ahi ve. Zing ciang nong pai kik mai dia ci se hi ve. Zingsang khanglo nawn kei leng maw, tua i sep ding khat a kisem lo ahi ve. Kei bang tua dan om thei in, ahi hanga tu lamlam cianga na sep ding khat ahih leh tun a man ka hih nak leh tun zong i sem thei ve ci-a a sem pah ka hi ve. Tua ahih manin mi i huh ding ciangin ah zing ciang ci lehang i thadah in hong phawng kha leh kisem nawn lo ahi ve. Maw, tua ahih manin ah tua i sep theih pah ding ahih leh sem pah ding. Halleluiah. Halleluiah. A zing ciang na inn vua thungetsak in hong pai leng ahi ve, ci kul lo, koih thu ngen ni. Halleluiah. Thu ngen pah lel ding. Tua pen nak thupi mahmah. Mission accomplished maw. Kizo pah suak ahi ve. A zing ciang na hih nop leh hih kik lai ding e. Mete, tua pen nak thupi mahmah e. Koi leh hih tengah thu hoih mahmah khat om in ah, i vekpi in ah simkhawm ni leh. Nangma hih theih ahih nak leh maw, nangma hih theih, na hih theih maw, na hih theih ahih nak leh na hoih khempeuhte na hih theih zahin, a hih theihna lampi khempeuh tawh, a hih theihna mun khempeuh ah, a hih theih hun khempeuh ah, a hih theih mi khempeuh tungah semin huh in. Hih pen John Wesley gen ahi ve. Hoih sa lua ken maw. Na hoih ahih nak leh na hih theih zahzah in, kuaman hih theih zah tungah hih theih hi ngei lo maw. Na hih theih zah in bangci ding, a hih theih lampi khempeuh, lampi cia lampi na mu pah kei vua. Piakkhiatna zong hi thei, thungetna zong hi thei, thapiakna zong hi thei, a gei-ah tu hithiat ah amah tawh omkhopna zong hi thei. Hih theihna lampi khempeuh tawh, a hih thei mun khempeuh ah, mun kiciangtan lo, koikoi ah hi taleh hih in a ci hi ve, na hoihte. Tua ciangin ah a hih thei hun khempeuh ah, hun ciangtan ken, a zing tungtung ci lo ding, khua mial lo ta ci lo ding. I hih theih ahi a, na hoih ahih nak leh hun ciangtan lo ding. Tua ciang a hih thei mi khempeuh tungah. Ai, hua nu bel hoih pian ven a huh nuam veng aw. Hua pa bel thu mang pian ven a huh nuam veng aw ci lo ding. Mi khempeuh, mi a deidan lo Pasian, mi khempeuh a it Pasian mai-ah sem i hih manin ah mi khempeuh tungah hih ding. Halleluiah. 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 Hih pen nak thupi mahmah. Bang hang? Ei pen innkuan khat, Khazih sungah innkuan khat, Pasian sungah innkuan khat i hih manin i hih theih zah a i sep ding hi cih tua gen nuam a ngei ko leh a nuai-ah paisuk ni leh a galah 35na, a baihsa a kigingsa in om tawntung ding pen Jesu Khazih dan ahi hi. A buai pen hun nangawnin nasep khawlin mite damsak hi. Buai lua kisa in Jesu na mangngilh khak ding lauhuai mahmah hi. Jesu i mangngilh ciangin eima thu in kigamta in ci le sa hong lut pah hi. Buai mahmah i ciangah Jesu mangngilh. Buai mahmah i ciangah thu ngen man nawn lo. Buai lua i ciangah Lai Siangtho sim man lo. Facebook tawh buai lua i ciangah Lai Siangtho bu pen bui kai kei ta. Mate, i phone bang sia kei, a battery bang bei kei, power bank zang, a power bank nangawn bei lai. I Lai Siangtho bu lok nai lo. A ngaihsut huai thu hi ei guai. Maw, ngaihsut mahmah ding. Ei piangthaksa mite pen i kiginna pen bang hiam cih leh tawntung a dingah kigingte hi ve. Tua hi ciangah tawntung a ding a kimang thute i masak den ding thupi. Halleluiah. I tate pattah ding khawng pen bangzah takah thupi hiam cih leh khang kizom thupam nadingah i tate i pattah kul ahi ve. Nang sanga a kanzaw a, a sangzaw a tut ding na deih leh, a tun ding na deih leh, na hanciam mahmah kul ahi ve. Tua mah bang kha sungah zong hanciam zek mah kul hi. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un ci ciangah a om hithiat ka hi ve leh ci peh pawlkhatte. Om hithiat un a cih ciangah lunghimawh huaite ah no kut ah in semse kei un, Pasian in sem inteh a ci hi inah. Tua Lai Siangtho sim lo ding, thu ngen lo ding a ci hi lo ahi ve. Tua ahih maninah Lai Siangtho khawng ei ut ut a la lo ding e. Satan in tua hong man dingin na nuntakna ah hong kaikai dingin nang pen a nawl tung lel ding na hi ve. Koi le a nuai-ah hong khaktan thei ding thu maw? Hong khaktan thei ding. A kigingsa a i om den nading, kiginga mi i huh ziauziau theih nading hong khaktan thu thum om ei. Khatna bang ai ta? Nangma angsung bek theihna. Mate, angsung bek thei. Sum khawng simsim inah tua tengah ka zat nading, tua tengah ka zat nading, tua tengah ka zat nading ci. Tuattuat leng a tawpna i sum la tam lo lo ai ci a i piak ding om nawn lo ve. Angsung bek a theite inah cil mahmah hi ve. Mi cil i cihte angsung bek a theite hi ve. Tua cianginah tua pen sum le pai maw, hun pia zo lo. Hun pia zo lo, mi a ding hun pia zo lo in ama nopsak bek a omte pen angsung bek a theite hi ve. I hih ding honpi khat, a kilawm honpi khat i sep loh om hi. Angsung bek i ngaihsut ciang maw. Tua ciangin a nihna bang, a hoih leh paubaang lo bek deih, paubaang lo bek cih cianga, tua bel tua hih ding hih tak kei vaw, hih tak kei in hih dah mai ni cih mite, a kicing bek deih. Mi bang puan pia ding hi leh pen a tam man bek pia nuam. Tua a tam man i lei zawh kei, i lei zawh kei lo ding khat piak sawmsawm ci kipia lo ding cihna hi lel ahi ve maw. La ka siam ciang sa ning i cih leh bel i pianpih siam nam kei leh bel siam lo ding. A si ni leh thu khat maw. Tua ahih manin ah i hih theih tan ciang piakna pen a thupi hi in ah, perfect maw, paubaang lo cih sen i ngaihsut den kei leh kipiakhia zo lo hi hang hi. Siam a kisa pente zong pawlkhat in siamsa vet lo hi lai ve. Minthang mahmah in a ko ding mi tam mahmah lel e maw. Tua hi cianga tuni in ah i hihna bang, tua ciang thumna ah a kimu theinate deih luatna. A kimu theinate, leitung hauhna lunggulh lua mahmah hi cianga tua tawh buai cip maw. Hih muh theihnate pen Lai Siangtho in bang ci ta, hun khat ciangin ah a bei mang ding, a mangthang mang ding hi ci ve. I pumpi nangawn a muat dih ven maw. Tua hi cianga hih a kimu theihnate bekbek i ngaihsut, sum bekbek i ngaihsut leh bel biakinn i tun ding pen haksa mahmah ding. Biakinn i tun ding ngaihsun kawma sum i zon leh i tun nading gel ding hi ve. Halleluiah. Mai nipi ciang numei, numei hi kei, nupi 80 val om. Tua nupi tengin khut hong lam sin uh a tun. Nupi tengin. Nih, li, guk, giat, 12, le li. 20 kim khawng bek om hi ve. 60 teng ko pai. A ei mi bel a hoihna khat ah tua dan a pawi i om ciang kim nei nai thei in maw. Khat na gen ding uh khat om lai ve, a pai lo ten letsong ngah lo ding ci leu cin hong tung masa dih ei ve. Full Gospel a ka sep lai in ah, Singapore pana amau antang kal sima ip thum tang hawmsak e. Tua pen antang ngah nuam bek ang kikhawm tena a tawp lapang pai e. A tawp hun tawp lapang pai ahih cianga tua pen piang lo hi tai ve. Tua ahih cianga kikhop kipan ma a token laidal hawm. Antang ngah ding tengin ah kikhop kipan ma laidal la khol. Tua pen mau laidal la in ah vak khia leuleu. Haksa mahmah sam hi maw. Tua ahih cianga laidal la in ah biakinn sunga om lote pia lo ding cih tak cianga bek biakinn sunga tu pan e. Maw, tua tua kibuai zo hi. Ina tua dan a Kawlte sung bek hi lo, ei zong a kiom kiaukiau veve hi maw. Ina puanthak nei lo ahih cianga tu nipi a puanthak ding om lo ahih cianga kikhawm lo khawng zong om ek e. Numei pawlkhat maw. In tua bel letui a ka thei om ahih cianga kong gen hi. Ina a kimu theinate in thupisak lua. Mate. Hih dana kithawi siset cih pen thupi mahmah maw. A yang i neih ciang tawh lungkim ding thupi ahi ve. Halleluiah. Puanthak bek Pasian hong let kha ni tuan lo. A siang ding thupi lel. Maw. Kei bang puan tawh kisai ka lawmnu'n puan sawpsawm le ken phal lo zel e. Puan sawpsawp le sia baih lua. Mete, sia pah e, kala piang gawp e. Pawlkhat in nisa ni nih bang na pho lai in maw. Ka nasemnu in ah, ta, nisa pho in ah tua pen tum vet lo, a zing ciang zan thapai pho in, a zing ciang pho kik in ah, a ngam ciang hong piak sawm na hiam ka cih leh, amah zong nuihza mahmah e. Ina hih a kimu theihnate i lunggulh hun tam peuhmah e maw. Mi in zong tua zang ahih cianga, a yang in ah i pawlpi in ah i hamphatna khat ah i music van khempeuh tu lai-a standard nei taka maw, mi a mi a laih zo i cianga hampha mahmah hi ve. Tua laih zo kei leng bel tampi tak i pawlpi a nauciah suak leuleu maw. Tua in ah i pawlpi paizia zong ngaihsut huai leuleu hi maw. Pawlpi upate na kisuang kei un la. Meeting mattan khawng no live hih nei ve ua. I sim dandan cianga tua live enten pen ka la ta dih aw maw ci ta hi ve. David Sum tua Grace maw, David Sum thei ciat ni. Amau Grace pawlpi ah worship hi a man lian le khat kiging, kahto lian, set kan nga a tam pen kihal. Ei bang pen lasa ding ci-in ah, pulpit hong kei ta la, lasa ding teng ding khe nai lo. A lasate a tung hong tun khit ta ciang music teng kahto pan. Tua pen hih takah i ngak zawh hang live a enten ngak zo lo. Maw, tuate pawl ngaihsun ni, ka hun zat tawh kisai het kei ven maw. A hiangin ah ka lungsim hong suak vat e. Maw, kiging setsel lel ding. Ta la, lasa ni ei hong kicih nak leh a zaw deuh a keyboard bang direct hong tung ding. Keyboard hong hi leh intro khong pai sese nawn lo ding e. Tau intro ngak thapai zong baih lo hi ei maw. In a pan thei lo ta ding a buai mahmah lai. Nei, tuate pawl themkhat maw. In ah tua pen deihsakna ci ni ei. Hih takah a kimu theinate lunggulh luatna hangin ah tampi tak i nuntakna nawngkaisak thei hi cih tua en ni in ah, hih tengah Lai Siangthote zong honkhat om in ah, ahi zongin ah sim nawn kei ni in ah, a nuainung penpen a sim ni ei leh, to nihna a semkhawm zo nasem kuamah om lo hi. Pasian na le leitung sumna na semkhawm zo kei ding hi. Leitungah to nih ci hi ve. To nih, Satan le Pasian a cina. Ci lo. Bang ci ei ta, Pasian le sum. Sum pen mihingte lungsim zo lua i cianga to. Satan sanga i lungsim pen sum in hong zo zaw hi ve. Tua i cianga Satan in sum zanga ama Pasian mite pen susia nuam ahi ve. Lai Siangtho in ah Pasian le sum na ci ngiat. I sum zon pen a lo thei lo zong ding. Ahi hang sum in nang hong uk ngeingei leh, sum in hong uk peuhmah leh sum ngah nading bek zong ding na hi ve. Bang hanga numeite kizuak? Sum deih man ahi ve. Nuam a sa hi lo, a maizum mahmah ahi ve. Sum deih man ahi ve. Tua ahih manin a sum bek i ngaihsut luat ciang a piahtana lianpen bang hiam cih leh, Pasian om nading munah i sum om ta ahih cianga Pasian phawk kha nawn lo. Tua pana Pasian tawh i kizopna om thei nawn lo. Tua hi ve Pasian deih loh maw. Tua ahih manin ah tuate hangin ah buai lo ta, sum tawh buai lo ta, a kimu theite tawh buai lo ta maw. Angsung bek thei lo ta ahih cianga midang i huh hun ding om nawn lo. Ei a ding bek zong tantan. Pawlkhatte zon cihtak zong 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 in ah a tawpna a hauh cianga si tam peuhmah hi ve. Maw. Tua ahih manin ah tuni in ah i masak ding tua a thupi mahmah bang hiam cih leh Jesu dan in ah a baihsam den ding, i huh theih zah huh ding, limtaka semkhia ding cih maw. Kua leh laimai 36na en ni leh, Jesu dan a khatna pen kiging sam den maw. A nihna ah Jesu dan in lungdam thei mi hi. Jesu pen lungdam thei hi ci maw. Kua leh a nuai-ah Lai Siangtho sim ni leh, Jesu zong vanlam dakto in, Pa aw, ka thungetnate hong ngai na hih manin ka lungdam mahmah hi, ci hi ve. Halleluiah. Lungdam kohna. Mi khat na huh ciangin lungdam ing hong cite tungah na lungdam a, ahih kei leh lungdam ing hong ci lote pen a piaktak kei si e kici hi ve. Aina, kei bang lungdam ing cih pen a kisin ngiat. Naupang khat in zong ballpen khat a nuai-a kiang topsak leh, ei, lungdam si e. Hong en kik lian hi ei, naupangten zong maw. I lungsimah tua lungdam cih kammal pen in ah a lungsim uh sukha ahih ciang ngen vat uh ahi ve. Tanzung bang i lut ciang visa khawng piak cianga thank you na ci lehang amau zong nget dan tuam khat lian e maw. Tua hi-in ah hih lungdam cih kammal pen ei khat le khat bek hi lo-in ah Pasian in zong a za nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin eite khat le khat, khat le khat i kihuh tak ciangin ah lungdam ei maw. Tuihai khat i kisuah zong, ei, lungdam si e. Mate. Hong suah kei le zong nang dangtak a om dih lel in maw. Hong suah ciangah hi ding mah hi ci se lo ding e. Lungdam ei ci ding. Lungdam theihna pen itna tawh a kizom ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu dan pen lungdam thei. A nuai sim ni ei. Pasian nasepna bangci danin lungdamin sem thei ding i hi hiam? Mawhna panin hong tankhia, dik kisakna hong pia, cidamna, pilna, hihtheihna, thupha nampi hong pia lai hi. Na thuphate sim lecin na lung hong dam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin ah a dam lo mi tampi tak om hi. Zato ah lupna ah khuaphawk lo mi tampi tak om hi. Ahi hangin ah tuni in ah tuate eite in ah i theih omte hangin ah eiteng biakinn tung thei hi hang. I khete lam pai thei lai hi maw? I khutte in lam thei, i mitte in ah khua mu thei lai, i bilte in ah khua za thei lai. Na bil khawngin khua za den dingin amah khanin ngaihsun kha ken maw? I khut khawng zong a kinei den lo thei ahi ve. Galkap khetawng tam cih takah tam e maw? Tua pen galkap hi na. Ahi hang ei zong natna a khel khawng nei leng tan a kul om ahi na. A khut meh teng kitan ta cih khawng mite natna tuamtuam om e. Tuni in ah khut kim khe kim a cidam taka i omna pen Topa tungah lungdam taka, Topa aw, ka lungdam hi i cih theih ding nak thupi mahmah. Innkuan kim khawngah biakinn i tun pen i tate khat a cingsa ziau le a kipai thei nawn lo ahi ve. In tuni bang ka nau i a tanu khat cina i cianga a zi le a tate pawlkhat kikhawm thei lo pah e. Tua ahih manin ah biakinn tung thei, Pasian phat thei, music tum thei cih pen Topa hong piak khut le khe, i pumtung nate kim lai, hat lai ahih mana sem thei i ve. Topa aw, ka lungdam hi ci ding ahi ve. I vekpi in ah Topa aw, ka lungdam hi ci ni leh, Topa aw, ka lungdam hi khatvei lai. Topa aw, ka lungdam khatvei lai. Topa aw, ka lungdam lua hi. Amen. Khutbetna tawh Topa phat ni maw? Halleluiah, halleluiah. A nuai-ah lungdamna tawh Topa na sem un. Late 100 tang 2na maw? A lungdam mite lungnuamin cidam a maitai den uh hi. Hih takah bel chunchiat ci ni in ah Kawlpau in ah, pawlkhatte bel a lungsim sungah a maitai hang a maisuh a ngum ngiat zong pawlkhat om maw? In ah tuate pen a maitai lo hi tuan lo hi e. Lungsim tai zong na om veve maw? In ah kei bang maingum kha leng kuamah nong hopih ngam het lo ve. In ah nuih mai hiuhiau khawng a neite pen mi hampha na hi maw kei ve. In ah a om muana a nuinuite la lem lo leuleu maw? Thuam lo khawng a na nuinui, na nuinui le bel, aw, hih a gei a ciamnuih bawl lo a nuinui le lai ciang senpi kei e ci a hong kinusia ding ahi ve. In ah maitaina ci maw, nuinuina ci lo e. Maitaina ci e. Maitaina i cih pen lungnuam cihna ahi ve. I lungkham a maitai kei om lo e maw? Tua hi cianga lungnuamte pen a cidam hi a ci nuam hi maw? Koi le a nuai-ah maitaina in cidamsak a, maigum tawntungna in guhtui tepkang hi. Hih guhte in a tui nei maw leh? Bang a gen nuam ahi ta? I guh pen a sung vang ahi ve. Tua a sung a vang sungah sathau om ahi ve. Tua sathaute a hoih mana ka khut ahi ci thei e. A sathau kang leh hih teng pen kawmek hoih nawn lo ve. Guhtui in ah i kawmekte a nelsak ahi ve. Maw? Tua hi ciah guhtui kang cih tak cianga ka kawng na ve aw ci-a awn khehkheh khawngah a vak tate pen, i pi pute maw, kum 80 kim khawngte pen a guhtui uh kang ta hi cianga tangdin zo nawn lo. A sathaute hoih nawn lo. Maw? Tua hanga kalate bangin ah guhtui a hoih nadinga bawngnawi nak nek mahmah maw? Guh khauh nading, guh hoih nading. Koi le hih tengah maitaina in cidamsak. Zing ciang Sia Kam a hong pai leng nuisak dih ve. Nui phot ni le guai ci e maw? In zing ciang a nui ding sa hong pai leu cin maw? In ah thugen dan a tuam tek hi maw? Koi le a nuai a simsuk lai ni le, eite sepzawhna hang hi loin ama i ngimna sa bang le a dikna hangin Pasian eite hong honkhia in ama mi dingin a hong sam ihi hi. Halleluiah. Topa in ah eite sepzawhna hang hi lo, a Tapa Jesu tawh eite hong sam hi. Tua hi leh lungdam theihna a khaktan maw? A lungdam theih Jesu pen a lungdam theih mi hi in ah, lungdam theihna a khaktan pen bang ai ta? Kitehkakna le mawhsak nading zong. Kitehkak, music tum in ah, kei bel ka tumsa mang, huate za siam lo veng aw. A siamte tawh kitek kakak ai cia lungdam lo e. A siam lote tawh kitek khak bel themkhat phadawm lai e. Topa, hih ciang ka tum thei ka lungdam ei ci ding hi zaw hi ve. Huaten tum thei lo, ken hih ciang ka tum thei lungdam ing ei cih kul se lo maw. Topa, hih ciang nong tumsak thei ka lungdam ei. Hih bangin la nong saksak thei ka lungdam hi. I hih theihna pen kitehkak se lo ding e. I hihna tungah lungdam ding. Kitehkak lehang pen, numeite bang, hua nu a samsau zaw deuh, ngo zaw deuh, vom zaw deuh cih khawng na kitehkakkak uh leh tua tawh buai lel ding e. Maw? Inah nang hihna, aw Topa, kei hih bang mel nong piak ka lungdam hi, cihsuk ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Mawhsak nading zong, mi na muhdah nop leh a hoih lohna zongzong ding hi lel e. Na it nop leh a hoihna zong khe ding. Tua thupi mahmah hi ve. Maw? Tua ahih maninah, a nuai-ah Lai Siangtho sim ni leh, mi khat nasemte tungah kua in thu khen ding na hi uh hiam? A gina le a gina lo a khen ding pa pen amau Topa ahi hi. An sai-ah na sem inah, nang va pai inah tua a nasemte kiang, "Eh, nang gina kei ci, i va cih kulna?" Kul lo. A sai nei pa hi ve, tavuan a nei. Tua hi ciangah ei teng pen i Topa kua hi ta? Jesu. Nang i hoih le hoih loh kei thukhen ding hi lai zang lo. Kua nong khen ding? Jesu in. Halleluiah. I gei-ate kiangah gen ni. Lawm aw, midang thu khenkhen nawn ken ci ni leh. I gei-ate gen dih vaw. Thu khenkhen se lo ding hi ve. Tua pen thu i khenkhen tak ciangah ei pen hi a kisa pian zong hi inah, tua pen kiphatsakna hong hi ta hi ve. Pasian in a kiphatsakte nial hi ci maw. Tua ahih manah i kidop ding thupi ei. A nuai-ah tupna khat tawh nasem khawm i hih manin khat le khat kitehkak ding hi lo hi. I Topa nasem vive i hih manin amah in thu hong khen ding hi. Ei teng hih i pawlpi tuni-in ah, hih tengah Puchung pawlpi Christian Fellowship pen i tupna bulpi nambat khat ah i Pasian bia khawm ding. A nihna ah ei teng innkuan i hih manin innkuan nuntak in khat le khat kihuh khawm ding cih pen i tupna hi ve. Tua hi cianga mawh khawng kizon kul se lo, kitehkak kul se lo, i hih banga kidimdiam ding. A nihna ah, a nihna bang ai ta? A khial thu in thalawpna pia na tel un a, thu hoih lo in hong lawpsak. Ei lawm, mi va that ni ei. Aw hi maw, pai o leh. Mi thah ding khawng lawm mahmah, a hiangah a khial thu ahi ve, thu hoih lo ahi ve. Pai, pai, pai dih ve, kong gen nop khat om va ua, ci, mi gensiat ding khawng pawl kizawn. Na zawn ngei un a, gensiatpih ding. I zawn kei phial zong bel pawl kingah mahmah lel ei tua bel maw. Mi khat gensia le a gei pan hong huh nuam pen phul ziahziah lel. Nang na tua, na gen khawng maina hi lel, kei theihte na sia zaw lai. Kidem kei mete. Thu hoih lo in ah hong lawpsak, thusia in ah hong kipumkhatsak cih khawng pen i lungdam nading hong khaktan ahi ve. Maw? Tua ahih manin ah hihte i pelh hamtang ding nak thupit mahmah hi cih gen nuam ing. Tua hi ciangin ah Lai Siangtho sim ni leh, koi maw bang zam lai a leh, tam nawn lo, a bei dih ta, a bei dih ta, na ngaklah kei vo maw. Ei pen seminar dan ahih cianga taya hawl lian bek hi nawn lo maw, teaching ahih cianga hong sawt maw, tua khat hong theisiam vo. Koi le nuai-ah biakna tawh kizomin na hoih khat peuhpeuh na sep uh ciangin mite i phat ding deihna tawh a kilang theithei dingin na sepkhak loh nadingun na kingaihsun un. Tua bangin gamta leucin vantunga om na Pa uh kiang panin thaman na ngah kei ding uh hi. Jesu in bang ci hiam cih leh, biakna tawh kisai na khat peuhpeuh na sep uh ciangin ah mite pahtak ding ngaihsutna bek tawh sem kei un ci. Mite in hong theih loh hang phamawh lo, vana na Pa in ah hong thei hi. A zenzenin mite theih ding deihna tawh na sep leh Pasian in thaman hong pia lo ding hi ci hi ve. Bang hang? Mite in hong phat ahi ve. Na sia lua ci, tua ci lua ci cin mi in hong phat lua, hong nak phat lua ta hi cianga Pasian kiang pana phatna ngah nawn lo hi ve. Tua ahih manin ah mite phatna pen Khat veivei ciang maw, i kidop kei leh hong phatte mah in hong gensia vanglak le lei hong denna hi e. Maw, mi phat siamte zong a gensia siam mahmah e pawlkhat. Pawlkhat hi maw, vekin ki in mi phat kei un cihna hi lo maw. Inah phatna bek lamen a sem lo ding. I siate in zong khat veivei cianga hong phawk kha thei, hong phawk kha lo thei mai maw. A hiangah ei siata dinga sem hi lo. Pasian a dinga sem. Halleluiah. Pasian a dinga sem. Innkuan a dinga sem hi ve. Tua hi cianga kiselh nading zong om lo, kisuan nading zong om lo, kisak nading zong om lo. Lungsim siang taka Topa mai le mite mai-ah i hihna banga i sep theih ding nak thupi mahmah maw. Koi le a nuai-ah ka lai-at pen sim ni. Gualzawh nading hanciamna, matut nopna tawh kidemna in khantohna piangsak a, hazatna lungsim tawh kidemna in ki-elna, kimuhdahna, kikhenna piangsak hi. Tua ahih manin i ki-el pian a, i kidem pian a maw, hazatna khawng i neih leh kikhenkhen ding hi ve. Tua ahih manin Jesu Khazih itna tawh pumkhat i suah ding thupi mahmah. Koi le a thumna ah Jesu dan. Jesu dan. A thumna maw, koi le simkhawm ni leh, Jesu dan in thuman in citak hi. A nuai-ah i simsuak de maw. A Topa in hoih mahmah hi. A hoih a citak nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tamtak, a tampi tak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, a ci hi. Halleluiah. Hih takah Jesu pen thuman in ah citak hi. Paunak sungah thumanna le cihtakna khahsuah kei in, tuate na ngawngah ok in ci ngiat ahi ve. Maw, tua hi-in ah thumanna, cihtakna, hih tawh kisai themkhat hong gen kei leng, zuau i cih pen bangzah taka lauhuai hiam cih leh, ei Zopau a sakapong om ahi ve. Zuau in ah a khap tawn. Tua hi ciangah zuau i gen leh thunung om. Maw, thunung om hi den kei. Phisian kul den kei. A man gen leng a man hi lo. Thunung om nawn lo. Maw, tua hi ciangah a cian khat hong pia nuam ka hi ve. Bang a cian hiam cih leh, mite in sum hong leitawi leh, leitawi hong paite in pen hong muang hong pai hi ta hi ve. Sum na neih kei takpi le bel piahtana lo. A hiang na neih lam thei gige khawng hong pai ahih leh, sum nei kei veng aw na cih leh bang ci ding? Zuau khem tak hi hong ci ding ahi ve. Maw, tua leh en bang ci ding? Leitawi la pia nuam lo, bang gen ding? Na heh kei aw. Tua tung, tua dana sum leitawi theih dingin ah ka sum khen ding om kei ei, cih ding hi lel ahi ve. A man gen ding e. Maw, tua hi-in ah tua zong pen ei a tawite in zong i letkhan ding thupi pah ahi ve. Kei bang sum nei keng cih pen deih lo zaw e. I neih lam hong thei gige in zuau phuak hi ta e maw. In a hih pa zuau phuak ei hong kicih pen ut lo e. Tua hi ciangah leitawi theih ding sum kem pak kei veng aw, cih ding hi lel ahi ve. Ei zong i zat tawm ding kisam ahih ciang maw. In ah Sia Mung Tawng bang sum leitawi deih lo a man maw. In ah a piak zawh zah pia in ah, hih pen kong piak hi ei, nong lo kik ding hi kei ei, ci ziau lel e. Sia Mung Tawng in tua thunung pen deih lo. Hoihsa mahmah ka hi ve. Tua hi-in ah i siate kiang khawng bang pan sum kileitawi leh, pawlpi mite warning kipiakna hi pancin maw. I siate kiang khawngah sum leitawi dingin lohna sawm kei leh kikhawm nawn lo ding na hi ve. Tua pen na kha nuntakna susia zo ahi ve. Tua hi ciangah hih pen sum tawh kisai khawng hi, zuau phuah cih khawng kidop mahmah ding maw. I muh kik ding kikihta e. Tua ahih manin ah thunung om theite pen i kidop mahmah ding nak thupi mahmah maw. Thuman in cihtakna nak thupi mahmah. Koi le a nuai-ah Lai Siangtho sim ni leh, nangmah in sep dingin hong piak na khempeuh sem khinta ka hih manin leitungah na min a thangsak khinta ka hi hi. Jesu in ah Pa kiangah, nong sawl khempeuh sem ta ing ei Pa aw, na min thangsak khinta ing ei ci. Tua simsuk lai ni leh, nasem i cih mite pen a topa uh tungah citakin a thuman ding uh kisam hi. Singtawng i theina guai, Zangkong ah singtawng thei vang maw? Ama teci panna. Korea na sep lai-a amah na hanciam lua, hanciam cih taka hanciam. Khawl hun ding ahi kei le khawl vet lo. Sep cih taka sem. A pute na CCTV camera koih ahih cianga, lawmpan na semsem, na semsem, a lawmte khawl ta le man semsem ahih ciang, hih pa pen mi mawkmawk hi kei ei. Sam in ah, a sap tak ciang muang lua ahih ciang nang na sem nawn ken, Kawlgam ah ciah inla hong thauh pan ning ci-in, Zangkong a tun inn golhpi lam in ah, suangphei a zatopi lam in, set lam to, lampi a to ding setpi bekbek li le nga nei in, vanlengkuan tawhna khong nei in, hau mahmah e. Tua pen bang pan hong pai? Cihtakna hi ve. A cihtak mana mihau khat in thupha a pia cih pen ei muhna hi ve. A yang kua kiang pan hong pai ta? Pasian kiang pan ahi ve. Halleluiah. Zakhanna cih khong, daupaina cih pen thumanna le cihtakna pan pai ahi ve. Tua hi cianga kei bang zuau khawng khem dingin ah, ahi lo khat sem dingin 100 200 leltak tawh mi ka khemna hangin 1000 2000 ka ngah ding, ka tankhak ding a lau zaw ka hi ve. Topa thupha pen en ciangtan kha pahpah hi. Tua hi thumanna le cihtakna na thupi mahmahna maw? Koi a nuai sim ni leh, Topa nasepna hahkatna uh, na hahkatna uh in Pasian tungah a mawkna hi lo hi cih thei na hih ciangun, lungkipin, kicingin, kiam loin, hoi loin, hahkatin sem un. A nuai a simsuak ni leh, na Khristian mipihte uh a beisa hunah a huh, na huhna uh le tu dongin na huh laina uh tawh ama adingin na nasepna uh le amah na itna uh na lahnate uh hong mangngilh het lo ding hi. Halleluiah. I hihna khempeuh Topa in ah mangngilh lo hi. Hih takah Lai Siangtho a tawpna pen hih i sim pen hi maw? Tua hi in ah a nuai-ah ka lai-at sim ni leh i tawp nadingin, na kiangah kuamah a om loh laitakin thuman citakin na na sem hiam? Pasian in na khempeuh mu a thei khinin, i sep nai loh i lungsim tawngah i sepnop thute nangawn aman hong thei hi. Topa adingin bangmah sem zo kisa loin, lungnuam loin na omnate Topa in thei khin hi. Nangma kiang panin na sep theih, na piak zawh tan ciang bek Topa in hong lamen hi. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian pen i lungsim hong thei ahih cianga, i hauhna ngen lo, i pilna ngen lo, i siamnate ngen lo, i lungsim hong enin, ei hihna ciang tawh hong letkhan in ah, tua i hihna ciang tawh ama ading, ama innkuan ading ma pangkhawm dinga Topa in hong deih ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah eite adinga a ngimna li zo ta hi ve. Khatna bang ai ta? Eite pen Pasian in ah a it ding. Mate. A nihna, innkuan ding a hong bawl. A thumna, Jesu tawh kisun ding a hong bawl. Jesu tawh kisutna tungtawnin Pasian na sem ding. Bangci sep ding? Midangte nasepna tawh Pasian na sem ding. A ngana pen i laibu sungah maw? A ngana pen bang ai ta? A ngana pen na nuntakna i ngimna ngana lungdamna thu gen ding. Tua bel tuni pai nawn lo ding hi ve. Tua ahih manin ah laibu a neite in ah na na lih la un la, na na ensuak leu cin. Eite pen tua mite nasem ciang ding bek hi lo in ah Jesu Khazih nungzui ding. Mate lian 28 a neu 19 le 20na ah mi khempeuh keima nungzui mi na suaksak un. Nang in ah Jesu nung na zuih manin na zuih bangin midangte nungzui mi suaksak ding. Tua pen a nambat ngana i to hi maw? Tua ahih manin ah i pawlpi maban ahi ve tua pen. I pawlpi maban. Sep loh a phamawh. Bang hangah leitungah biakinn tampi tak kizuak a, biakinnte kikhak hiam cih leh nungzui kisuaksak lo. Eiteng bangin ah nungzui suaksak lo dingin eiteng bek kikhawm lehang, tu zawh kum 50 ciangin ah biakinn ah paiteng pen pitek putek pian vive ta ding hi ve. Khangno teng pai nawn lo ding e. Tua ciangah i biakinn i zuak kul e. Tua dan ahi ve. Tua ciang khang kizom a pian theih nadinga nungzui suahna i sep kul. Tua ahih maninah tuni-inah i gen thu tam citakin tam inah ahi zonginah, a huampi inah i theih dinginah leitungah na pianna a hang pen a mot pian hi lo. Nu le pa na neih mana piang hi ziau lo. Pasian inah nang pen a it dinga, amah bia dinga hong piansak ngiat. Ama innkuan dinga hong piansak ngiat. Ama tapa Jesu tawh kisun inah hun khat cianginah tawntung gam, Pasian gamah a nungta khawm dinga Pasian nang hong bawl. Tua Jesu tawh i kisutna tungtawnin hiah leitungah i nuntak sung mahmah Pasian gam sungah nungta ahih manin mite na i sepna tawh Pasian a dingah nuntakna tua dingah Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian gam thu tawh kisai na leihlah leucin hih pen nak thupi mahmah hi. Eite pen Pasian gam mi hi hang maw? Pasian gam mi hi hang. Tua ahih maninah i vekpi inah dingto ni inah ki-apna khat nei khawm ding hi hang. I gen thu tampite lakah i ngaihsut ding thu li hong gen ning inah, nang pen Pasian bia dinga hong kipiangsak. Nang pen Pasian innkuan dinga hong kipiangsak. Nang pen Jesu tawh a kisun dinga hong kipiangsak. Nang pen Pasian na a sem ding, mite a huh ding, mite tawh dingkhawm a, Pasian tate tawh nungta khawm a a om dingin hong kipiangsak hi. Tua ahih manin i vekpi inah i khutte lamto inah, Topa aw, tuni inah nang kong biak zawh nadingin tha hong pia in, hih hong mangngilhsak kei in. Jesu tawh ka kisun nadinginah nangman hong un, Kha Siangtho Topa hong un ci-inah i vekpi inah thungetna ki-apna nei ni. Halleluiah, Topa lungdam ung ei tuni. Ka zaknau tawh bei kei henla, Topa, tuni inah nangmah hoih Pasian na hi a, kote nong bawlna hanginah nangmah hong bia ding, nangmah hong bia ngiat ding, aw, nangmah lungkim banga a nungta dinga nong bawl ka hih man ka nuam uh hi. Halleluiah, Topa, tuni inah Jesu tawh ka kisut theih nadingun Kha Siangtho lamlahna tawh kalsuangin, ka Pasian kammal tawh nungta in, tua nuntakna tawh Jesu tawh kisunin, aw Topa, ka innkuanpihte, ka gei-a tute, aw ka sanggam ka u ka naute innkuan it bangin ka it theih nading nangman thupha hong pia ta in. Halleluiah, Topa lungdam hi. Tuni inah ka huh theih bangin ka veng ka pamte, aw ka sanggamte, ka kim ka pamte a huh zo dingin nangman thupha hong pia inla, tua ka huhna ka sepsakna pen nangma na ka sepna ahih manin na tungah lungdamna kong ko hi. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Tuni inah Topa, ka zakna bang tektek unah nuntakpih a, suang tunga a kilam inn banginah kip inah, Topa, hih pawlpi mahmah zong tua itna sungah kipumkhat ngiat in, innkuan khat ka hihna uh phawk inah khat le khat mawhna kizon sangin ki-itna bulphuh in, kimaisak in, kipumkhat in, nangma minthan nadingin a nungta ngiat dingin nangman mimal kim thupha hong pia ta in. Tuni ka zak thu khempeuh uh Topa, ka lungtang sapek tung uah nangman hong asak ngiat inla, ka om muan un hong phawksak kikkik inla, Kha Siangtho Topa lamlahna tawh hong nungtasak ta in. Na hehpihna kicing phatin, lungdamna ko-in, sihna zawh thokik Jesu min tawh na khut siangtho sung kong ki-ap uh, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I vekpi in tu kik ni leh nekkhawm tawh zom suak ni maw. Upate inah hong kigin sunginah nekkhawm i cih pen bangzah taka thupi hiam cih leh, Adam le Eva inah singgah hong nek tak cianginah, tua singgah a nekna hangin bang hong tung ahi ta? Sihna, mawhna thamanin sihna hi ci a, sihna hong tung ahi ve. Tua sihna paninah tawntung nuntakna i ngah kik theih nadingin, halleluiah, hamphatna, Pasian innkuante hamphatna i ngah theih nadingin Pasian in a Tapa Jesu hong sawl kik ahi ve. Tua Jesu tuninah ei mawhnei ta dinga hong sihna, ei mawhneite a dinginah amah hong sihna, eite i sih nading muna sihna, tua phawkkikna bawl hi hang. Ahi hanginah Jesu si i cih hanginah i phawk ding thu khat om ahi ve. Jesu singlamteh tungah a pumpi a sih laitakin a kha pen lei sunga om khate kiangah va pai in ah gupkhiatna thu va gen hi ci hi ve. Jesu a sih hangin nungta hi. Jesu a pumpi a sih hangin a kha nungta hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu in ah bang ci ei ta? Kei hong um mite in ah a sih hangin a nungta ding hi ci hi ve. Johan a lian 11 a neu 25na. Tua ahih manin nuntak tawntungna ngahna cih pen hun khat ciangin i pumpi a si phial zongin nuntak tawntungna i ngah theih nadingin tuni-in ah i nek ding khomun ahi Jesu Khazih pumpi. Nuntak tawntungna i ngah nadingin mawhna pan hong sawpsiang, kiciamna thak hong kipsak Jesu Khazih sisan phawkna in ah tuni-in ah lenggah tui dawn ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsimte kipuahpha in ah maw, i vekpi in ah dingto ni maw leh. Hihte i hawm ma-in ah ki-apna khat nei leng ut hi hang. Topa aw, nong piaksa na pumpi, na sisan hangin ah ka lungdam hi ci-in ah tomno khat i vekpi i lungsim tawng panin a gen ni maw. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Singlamteh tungah nong sihna tuni-in ah a thakin ah ka phawk kik uh hi. Mawhna tampi om ta leh maita hen ci-in thu na khenna. Tuni-in ah Topa na sisan hong luan manin ah kiciamna lui kiphiat ta in, kiciamna thak hehpihna hangin ah gupna, sisan hangin ah mawhmaina nong piak ka nuam uh hi. Halleluiah. Tuni-in ah i Topa singlamteh tungah a kikhaina, ei ta dingin ah hong thuakna i ngaihsutna kawmin ah hih khomunte, hih sapit tuiteng kihawm tak ciangin ah lungngai kawmin ah thudang khempeuh mangngilh in ah om ding hi hang. Tua ahih manin ah tu-in ah i pawlpi upate in ah hong hawm dingin ah, hong hawm khit tak ciangin ah lungdam kohna thungetna le i vekpi in ah a kituakin ah nekkhopna nei ding hi hang maw. A ngah masasa in ah Topa ka lungdam hi ci-in ah i lungsim khempeuh eite a ding a hong sepsak tua Jesu pia in ah lungdam kohna nei ding hi hang. Mawhna thaman in sihna ci napi in ah Jesu bang hangin ah si hiam? Jesu pen a mawhna hangin ah si hi lo in ah, nang le kei mawhna ama tungah kisuan ahih ciangah si hi. A sih loh a phamawh hi. A sih manin ah thawhkikna om thei ahih manin, tuni-in ah i nuntakna Jesu tawh i thawhkik theih nadingin eite nuntakna thak sungah a nungtate hi hang. Tua ahih manin tua Jesu tungah lungdam ko ding hi hang. Na lungsim khempeuh Topa tungah pia inla na ki-ap in. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Halleluiah, halleluiah. Oh. Manpha in hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei. Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si. Bangin hong damsak kik thei, damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si. Manpha i hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. A ngah kha nai lo i om kha na guai. Ai kei leh a bawsak khawng i om le maw, na khut hong lam maw le, hong kipia kik thei maw, hi takah tampi cian lai maninah. Lungdam ei leh. Bang hang hiam cihleh, note kiangah kong gen thu pen Topa kiang panin ka ngah thu hi a, tua thu in Topa Jesu a lehhek ding nitakin an lum lai-in Pasian tungah lungdam a ko khit ciangin bal nen a, hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, ci hi. Tua mah bangin nitak a na nek khit ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk dingun na na dawn un, a ci hi. Mo adinginah lungdam kohna, hai adinginah lungdam kohna nei ni. Hong itpa Pasian, tuni-inah ka khut sung vua ka tawi uh. Hih mo inah singlamteh tunga a kisan nem, a kisan nim, a kisan lum nangma pumpi ka phawk nadingun ka nek ding uh hi a, tuni-inah kote thuak ding khempeuh nong thuak a, Topa aw, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih ka nek uh tak ciangin nangma i nong thuakna, nangma kiang pan ka ngah uh Topa liamma hanginah damna cih na kammal tuni-inah a dam lote tungah nangma nong tungsak ta in. Lungdam ung Topa, nong piaksa na pumpi hong kibal nen, tua hanginah na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua bek loin Topa, si kibaw loin mawh kimaisakna om lo a cih mah bangin, tuni-inah tua sisan etsakna inah hih tengah lenggah tui ka tawi uh hi. Nangman thupha hong piaksak in. Hih ka dawn tak uh ciangin nong itna paninah a luangkhia na sisante phawkinah, tua sisan hanginah kote ka mawhna uh hong kimaisak in. Tua sisan hanginah hamphatna ngah in. Tua sisan hanginah innkuan khat suak in. Tua sisan hanginah unau sanggam banginah nungta in. Tua sisan hanginah tawntung nuntakna hong pia na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pahtawina minthannate nangmah kong pia uh hi. Halleluiah, halleluiah. Topa Jesu a kimat ding zaninah moh la a, a bal nen khit tak ciangin hih moh inah note adinginah hong kipia keima pumpi hi. Na nek simsim unah kei hong phawk un a cih mah bangin, ute naute, tu laitakinah singlamteh tungah eite tang dingah a si Jesu Khazih pumpi a kibal nen phawk kawminah lungdam ko inah, Topa, na pumpi ah ka lungdam hi cinah lungdam kohna tawh a kituakinah i khut ah mohte ne khawm ding hi hang. Tua mah bangin hai zong la a, Hih hai in note a dingin ah thuciam thak a kipsak keima sisan ahi hi. Na dawn simsim un ah hong phawk in ah, kei a ka pang panin a luangkhia ka sisan, note mawhmaina dinga a luangkhia ka sisan na phawk nading un ah na dawn un a cih mah bangin, singlamteh tungah kikhai, eite a ngitna hanga a si tua Jesu Khazih i lungsim tawng panin ah lungdam ko in ah, Topa lungdam ing ci-in ah i vekpi in ah hai a kituakin dawn khawm ding hi hang. Ute naute, tu laitakin ah i Gumpa Jesu Khazih tawh kinai hun pen ahih manin, i vekpi in ah lungdam kona, lungsim tawng pan lungdam kona nei khawm ding hi hang. Halleluiah. La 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 la. Kuli la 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 le le le. Oh, de de de. Ka mawhna hong maisak, ka natna hong damsak. Halleluiah, hankhuk tung ning hong suaktasak Topa, na tungah lungdam ung ei Topa aw. Halleluiah. Kuli ba la ma la ba la se de de de. A hoih Topa, lungdam sing ei aw Topa. Oh Topa, hoihna khat bek nei. Mawhna tawh si ding keimah Topa, nong tankhia lungdam sing ei maw Topa. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam sing ei maw. Oh, halleluiah, halleluiah. Kuli la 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 la, shi de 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 de. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. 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 Amen. Tuni-in ah eite leitungah ama bia dingin ah hong bawlin, amah i biak theih nadingin ei teng innkuan khatin hong bawl a, innkuan khat i suah khit ciangin Jesu tawh kisun dingin i nuntak ding hong deih a, tua i nuntakna sungah Jesu mah bangin ah mite na i sepna tawh ama nasem dingin ah eite hong laitan a, thupha hong pia i Pa Pasian hong hehpihna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le a tawntungin ah thuman thutakah lam hong lak a, nisim naisimin ah hong ompih a, tha hong guan den Kha Siangtho kihopih theihna thupha in tuni a hong paikhawm mimal kim tung le ei teng tawh kisaikhawm innkuanpihte tung le hih biakinn, hih pawlpi tungah tu le a tawntung a tawntungin om denden ta hen. Amen. Hai kop khawm in ah tua sisan cih la sa nin maw taw. An tak ciangin ah nek le dawn a dingin ah Sia Joseph in a lungdam kohna nei sak le maw. I Topa hong itna lian hi na lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, na sisan hong luanin a hong tanta. A ta nong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa, i Topa hong itna lian, itna lawm lawm. zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luan in a hong tan ta. Tan hong bawl lamdang ei a hong itna. Tua sisan hi ka lungnop bangkimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross ah sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mo le niangtui a ding thungetna nei ning. A vanglian kote biak Pasian Topa, tuni-in biakpiaknate nuamtakin ah nong zawhpih khit ciangin ah pawlpi pan a hong luangkhia hi Topa, moh le niangtuite ne ding ka hih manun Topa, nangman ka zat ding uh moh le niangtuite thupha hong pia ngiat ta in.